Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ hawꞈ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ ve awˬ k'oˆ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ shawˉ le le te laˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw maˇ g'a dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yawˇ yeˬ la uiˍ la ve awˬ lawn Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve awˬ hk'e, awˬ yawˇ chi sheˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yeˬ la uiˍ la ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ shaˍ te shaˍ uiˍ k'ai mvuh k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la leh, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la leh, awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ taˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha geh caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ te ve, chi hk'e g'a te chehˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to leh chi hk'e te chehˇ-oˬ ve yoˬ law k'o hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve htaꞈ taˇ dawˇ haˍ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Nawˬ chi hk'e te-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ la ve yoˬ law k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ faˉ taˍ ve pa taw, awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la maˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ maˍ piˇ leh, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ leh, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpfuhˆ baˬ taˉ ve yoˬ law k'o, nawˬ Liꞈ hpu g'aw bon lawˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, awˬ yawˇ sheˍ ve chi awˬ yawˇ chi uiˍ la yeˬ la leh awˬ hk'e g'euꞈ jawꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve yehˬ miˉ htawˇ hpaw taˍ ve yehˬ miˉ cawˬ leh, hoˆ ve awˬ yanˇ htawˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve yehˬ miˉ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha hoˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e caw caw kuˬ hawˬ paˆ hawˬ leh loꞈ e gaˇ kaꞈ, loꞈ e tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve yehˬ miˉ G'uiˬsha hpaw laˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e, haˆ haˆ dawˇ cheˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ law k'o, teˇ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laꞈ shawˍ g'a tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve Liꞈ hpu, Maˍkuˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 13, kaˉ nehˉ 32 te leh 37 awˬ hk'aw lo, hk'a dehꞈ shaw taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ Yeˍsuˆ maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui kaꞈ Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te leh shaw taˍ-oꞈ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ lo k'ai ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ hk'aw lo tawˆ k'ai htaˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ a shu yawˇ ve kanˉ chiˇ aꞈ piˇ taˉ leh, yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ htaꞈ htawˇ hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ tawˇ piˇ taˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, yehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ leh naˍ, shehˍ k'aw hkui htaˇ leh naˍ, g'aˆ hpfuh bvuhˬ htaˇ leh naˍ, mvuhˇ shawˉ htaˇ leh naˍ, hk'aˬ htaˆ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw shaw taˍ-oꞈ. Hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ teˇ cawˬ haˉ laꞈ haˉ k'awꞈ la leh, nawˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, shaw taˍ-oꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Liꞈ hpu awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi ve htaꞈ yehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tawˇ pa haˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ maˇ g'a maˍ maˇ g'a k'oˆ sheˍ htaˇ awˬ g'uˇ suhˍ chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ paˇ neˇ la k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ tawˆ la cawˬ la tuˬ le. Teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maꞈ te daꞈ maꞈ bawˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo miˬ heˆ ve shaˍ te shaˍ maˇ la ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ awˬ meuꞈ ve shaˍ te shaˍ cawˬ la ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a naˍ lonˉ shaˍ te shaˍ tawˆ la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ shaˍ teˇ shaˍ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la hpehꞈ la ve htaꞈ nawˬ hui g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ paˇ neˇ peuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ paˇ neˇ la-oˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Hk'aˬ hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve htaꞈ gu law leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ cawˇ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e yaꞈ shawˉ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˉ lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ ve teˇ hk'awꞈ laˬ ve le naˍ, hk'aˬ ve teˇ ha pa laˬ ve le naˍ, hk'aˬ htaˆ laˬ tuˬ le naˍ, mvuhˇ hpeuꞈ naˍ, mvuhˇ shawˉ naˍ, shehˍ k'aw hkui naˍ, g'aˆ hpfuh bvuhˬ htaˇ le naˍ, hk'aˬ htaˆ teˇ g'aˇ laˬ tuˬ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ-aw laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi maˍ yaꞈ paˍ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, yawˇ hui k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ nehˉ hk'awꞈ k'o chi hk'e chi hk'e htaˇ k'o laˬ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mawˇ hawˇ baˬ leh awˬ hk'e teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve chi hk'e ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'e te maˍ leh chi hk'e te yonˍ ve chi awˬ hk'e yaꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ka naˉ 32 htaꞈ nawˬ nyi sheˍ. Choˬ kaˬ lo yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Nawˬ hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ hk'e hiˆ awˍ ve htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ ceˇ, Awˬ pa teˇ g'aˇ ceh tiˉ shiˍ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ chaw yaˇ ve awˬ htaiˍ, chaw yaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ k'oˆ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ yoˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi shiˍ tuˬ loˍ ve ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ shaw taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le, shaw taˍ-oꞈ ceˇ. 37 awˬ hk'aw lo kaꞈ shaw taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e teˇ yanˇ htaˇ laˬ tuˬ ve le naˍ, mvuhˇ hpeuꞈ naˍ, mvuhˇ shawˉ naˍ, shehˍ k'aw hkui naˍ, g'aˆ hpfuh bvuhˬ htaˇ le naˍ, hk'aˬ ve teˇ hk'awꞈ naˍ, hk'aˬ ve teˇ ha pa naˍ laˬ tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e taˇ te kuˇ. G'uiˬsha awˬ pon awˬ nyi awˬ haˉ taˇ k'awꞈ tiˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te cawˇ ve chi awˬ hk'e shaˍ tiꞈ te leh shaw taˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh shaw taˍ-oˬ ve yoˬ law k'o hk'e, yawˇ hk'aˬ htaˆ laˬ kaꞈ laˬ piˇ, ciˬ hk'awꞈ laˬ kaꞈ laˬ piˇ, nehˉ hk'awꞈ laˬ kaꞈ laˬ piˇ, yaꞈ puiˉ laˬ kaꞈ laˬ piˇ, g'aˆ hpfuh bvuhˬ htaˇ laˬ kaꞈ laˬ piˇ, taˇ hkuiˇ htaˇ laˬ kaꞈ laˬ piˇ, mvuhˇ shawˉ htaˇ laˬ kaꞈ laˬ piˇ, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ yehˬ miˉ shaw paˍ awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e tawˇ piˇ taˍ ve le. Awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ ve htaꞈ tawˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Tawˆ k'ai taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ la tuˬ ve naˍ maˇ shiˍ ve pa taw, yehˬ miˉ shaw paˍ awˬ ceˬ chi awˬ hk'e, awˬ shehˍ hpaˇ taˇ hkuiˇ htaˇ k'awꞈ la ve maˇ k'oˆ, shehˍ k'aw hkui htaˇ k'awꞈ la ve maˇ k'oˆ, g'aˆ hpfuh bvuhˬ htaˇ k'awꞈ la ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ shawˉ htaˇ k'awꞈ la ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma ve kanˉ le tehꞈ k'oˆ k'o, yehˬ miˉ hpaw piˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ law k'o, daꞈ ve yehˬ miˉ shaw shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaw taˍ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 6 te leh 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ a ciˉ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Hk'e te leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ zuhꞈ muiˉ k'a ve hk'e ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ taˇ k'a chehˇ. ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaw chehˇ leh shaˍ tiꞈ taˍ veuˬ. Awˬ lawn k'o, zuhꞈ muiˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tanˇ hkuiˇ htaˇ zuhꞈ muiˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw hui htawˇ, tanˇ hkuiˇ htaˇ dawˬ bvuhˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, shaˍ tiꞈ taˍ chehˇ-a veuˬ. Yonˍ ve leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ nyi ma pui htaꞈ htanˬ tuˬ hk'e veuꞈ deh leh, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ law kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve sho uˉ tcuhˍ htaꞈ hk'awˆ taˍ veuˬ. Awˬ lawn k'o, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ fuiˍ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ tiˍ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Caˉ leh Liꞈ hpu tawˇ pa haˉ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e te yaꞈ la tuˬ le. Ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yawˇ teˇ cawˬ haˉ laꞈ haˉ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 1 te leh 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, tanˇ hkuiˇ htaˇ chaw hk'awˇ laˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ gawˬ la peuˬ leh, ngaˬ hui teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ tehꞈ shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ paw tuˬ naˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, luˬ ve sheˆ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ teˇ cawˬ haˉ laꞈ haˉ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui ponˬ kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ paw tuˬ naˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, luˬ ve sheˆ ve yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ponˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve chi awˬ hk'e, yawˇ hui awˬ pon yoˬ law k'o hk'e, yaˇ paw tuˬ naˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e, yawˇ hui awˬ pon ponˬ kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ pon chi awˬ hk'e kawˆ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ ca hpaw ca jaw k'ai maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve yoˬ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi chi teˇ hpaˍ htaꞈ a hk'e le taˇ ponˬ k'ai tcuh le. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ nyi haˆ haˆ hkanˍ yuˬ loˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e, nawˬ awˬ to hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu leh shaw taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ haˆ haˆ teꞈ loˬ tehꞈ, chi hk'e ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ to hk'a dehꞈ gu hehˇ taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehˍ laˇ lawˬ laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw yoˬ law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haˆ haˆ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'oˆ lo kanˉ te piˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Aˍmenˍ.